Breaking news. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor tamam viewers ókkol? Acá gorí de onora ze durot asó durot bála asó buli, alhamdulillah, añí bála así. Aijja ekkán onorar muúntu breaking news loi házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 23 tarík September 2024. Rohingya Daily News or torfóttu onorár ekkán breaking news loi házir óiyum. Hás gorí acá gorí onora video cúruttu céc foijjonto saibán ar video hámaka share mari diban. Zibá niki yiántu foto mazé uggwá maiyafua dekór, ibá óilde uggwá Camp 19 or maiyafua, zibár nam niki Sinuara, ibár zamar nam óilde Muhammod Iliyas, ibá óilde Camp 19 or bollok óilde A2 bollok, e madir nam óilde Muhammod Siddik. E maiyafua de asé 20 tarík September 2024 or mazé ibáttu gat ocúk óiye de yíanolla bóliyore ibár dabai súra ói giyé de hé mazé, ar dabai súraiyore maiyafua ibá injur hospitalottu dabai súraiyore wafes góror mazé no aiyé. Ehón de asé íbar family mazé íbar husband zibá asé, zamai ibá asé beca beci ocántit, ar de asé íbattu kula hále sairgwá fua asé, tará bou zamai miliyore family mazé sózon manúic. Toi e maiyafua de asé ze durot dekó hé durottu, ossó zodi honókiyé de information, honókiyé hóbor de honókiyé asé de héndilla faidá óito gile onorár lói contact number diya giyé, yiántu contact number óilde 01608022407. Abar hoói 01608022407. E lombor or mazé honókiyé contact goródde gile íbar family ye hóbor gán faibo buli hoiyóre íba lombor diyé. Ar de asé talac goríbolla héndilla honó báiyainde, ar honó báiyainde zodi honó hamá lof faidé gile, zibár nam niki Sinuara maiyafua, ibáre zodi honókiyé lof faidé gile onora fúañti fúañti hóbor zanaibolla buli lombor diya giyé. Íbar zamar nam óilde Muhammod Iliyas, íbattu areggwá fua asé, íbar nam óilde Muhammod Yunus, maiyafua uggwá asé, íbar nam óilde Romida, areggwá fua zibá asé, íbar nam óilde Muhammod Yusuf, endilla endilla íbattu sairzon fuain asé. Toi acá gorí onora video share mari diban fottí ek báiye, ar de asé onora YouTube channel ibá zodi notun óile subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.